Eh, jelema bangsat, boy. Nyem injep tunjel cang kompor gas ya. Ning di tukad kéné tuh. Iya. Tukad Asak. Nyaman sih, weh, hebat Tanah Lot. Aduh, luar biasa kuliner liu. Uli mam. Panggung ketiga panggung. Tiga panggung. Ini ada panggung. Dauh ini ada panggung. Ini panggung. Ini dauh ini kan? Lot, not. Siapa yang kelot? Kelot tuh. Dauh orang aja. Lot itu. Lot. Tuh. Cén, ija tuh. Jauh. Ci, ci nawang arah, ci. Cén. Tuh kelot, tuh kangin. Cén. Tuh. Tuh mara kaja. Tuh kok kaja? Cén. Né lima aja kaja. Oh, tuh kaja. Yén tuh kaja kauh, Cén. Kaja, né mara bapak hamil. Belum. Iya. Mlinggih, mlinggih ajak keluarga mai. Weh. Cang mara berpikir ada penonton ditu, cang takon, "Nggih, Pak, dados riki meneng riki pentas?" "Don, Bu, nodiko." "Weh, kumo, kumo, kumo." Ini ternyata lu ada panggung. Lu yén di Tabanan cinten nuk kadén cinuk panggung lu ditu khusus joget. Oh, ditu joget. Yén makena, yén sore ci mai jam 4, Pandé Besi sedang luung ngekris tuh. Dijo. Itu ada prapen, itu ngaé prapen. Nah, kadén ci, cara gumin ci paling aget, barong 14 untuk kerauhan ya onyo. Empeh, misi tapuk tangan, Bin. Sombong lu. REMC ke duni kapiot. Oh. Uli Tabanan tuh. Awak, Ci. Iya. Iya, iya, ya. Ci sing nawang. Eh, kapiot uli Tabanan lekad di Bajra, asalné uli di Kebon Cempaka, kéwala ke kos di Gianyar, dadi warga Gianyar, Tabanan ari-ari tandem. Ah, menjak kusir saya. Iya. Kapiot. Oh, iya. Ini keluarga Tabanan orang Ci dong. Men jadi ci usir cang, kan ci uli Gianyar, mucang ngigel dini. Masalahnya sing bayar sih dano. Jadi cang usir dia ke jumah kurang aja gede, Pak. Mana uangnya, Pak? Boh, amat. Sing nyak cara kurang, cang. Kurang aja kan? Ya kurang, cang, ten sing gitu. Tapi ini hebat-hebat tuh. Nggih. Istri-istriné konyang ki jani bedemen-demen nanti ibu-ibu, eh. Busan tebo, Ci. Kurang né melali. Jani peman mapayas. Busan PKK gebogan. Don, nu mapayas ada PKK mesti. Jegég-jegég nang mula dini, ah. Di daerah Tanah Lot di berapa? Jeneng ciki jelék dini. Nyén. Nelen dini konyang jegég bagus, jeneng ciki jelék. Jeneng cang jelék. Jelék. Men jeneng ci kén. Aduh. Kalau yén dini, oh, kalau dini, dini nak kéné nak milih kurang teh. Teh cara baju barat, bukan aja ibu teh. Takon, Bu, sing lé mandu kéto. Apa cang trauma? Jadi trauma. Bukané cang odal-odalan di Kuning di Pakendungan. Engkén. Cang ketangkil kemo. Hah? Apa cang kresek, misi canang, misi dupa katih. Boleh dong. Begitu, tepuk bu ibu-ibu ngajak panakné. Engkén. Ibu ngaba apa dan sok keben tuh. Oh. Anakné ngaba bokor cenik. Engkén. Sira niki, Bu? Okané, nggih, gitu ya. Sing ngalih mantu, ngalih, tapi tenaga, gitu ya. Ci bas pédé dari lemah, kalau jani sebenarnya kurang ci ngidang, jegég, yang penting ci renguang. Yén ajak kurang tuh pentingnya apa renguang, ya, beri kasih sayang, beri mereka uang untuk bisa merawat diri. Ci ngajak kurang banci ngama céléng, ngama bébék, engkén ci kurang ci jegég. Nah, kurangnya mula bang kon ngama mangin ngama céléng, karena céléngnya kal adep, yén céléngnya bang mangin ngama kurang, berarti kurangannya adep. Ci lemelengé yén cang ajak kurang tuh, yén, Bu. Yén ci kurangnya kan? Yén kurang cangé ajak cang jalan-jalan, busan jalan-jalan. Wih, dagang dia jadi ini. Kuliner. Kuliner. Kenapa ada ini? Nyat-nyat, bébé apa, kedai. Samsam. Samsam, kedai damai. Ada kéné, apa, entil. Entil pupuan, ada bakso Pak Sayu, ada bébé guling, biang sayu. Liu ada ini. Wah, lengkap. Yang lu biang sayu dong, dong. Kurenan ajin sayu. Oh, biang sayu dong. Biang sayu, panakné sayu ada. Oh, dini dagang itu. Wah, sing ada di sana tapi sing pedagang. Bener tuh, kurang ci kebo aja, ya. Aja, cang, yén cang ajak kurang sing cara ci. Engkén. Ci baru dua di mondor, mau belanja, mau. Ya, kurang aja, baru aja belanja. Nih, kurang. Jadi milu kurang aja, mau belanja, mau banyak, Bes. Yén kurang cangé uli 2 hari apa ini? Yén cang majalan ini di kuliner tuh magelut, bengong naé. Baru gumin ci Tabanan misi magelut. Gelut, cang. Sing lah ada ci. Wih, cang, cang demen cang ajak di rame-rame, ajak kurang celuh ipuan di senggol, uling kangin ke kau dua kali bolak-balik. Magelut. Magelut. Oh, romantis sih, dong. Sayang, cinta. Benar ini magelut? Yén to lebang magenep beli dong. Ci mula timpal hantu, ci. Jangan kadang-kadang lek ngajak kurenan, ci. Engkén? Jadi, apa nih, tuni semengan. Engkén? Bikin jalan-jalan mai. Mai, engkén? Begitu kan ada cang ke apa nih, ke peken di Pandak tuh. Mai, engkén? Jalan di jumah ke Pandak, beli canang. Oh? Beli canang, "Ji kuda canangé, Bu?" Gitu. "Ji 10.000 nih, Kak," gitu. "Sing wan ji 5.000," gitu ya. Mana, engkén? Méh, gedeg basangé. Adi gedeg nak luh tuh belum harus maan matawang, eh. Yang nak luh kan di sing maan matawang bisa mencret di 3 hari. Masalahnya beli, sing masalah tuh. Engkén? Canang beli ji 10.000 matawahan, sedangkan sandal api panas tuh kan. Api panas. Api panas. Ané ji 700. Bener, 700, 900 itu ajiné. Kurenan cangé meli sandal ji 700, sing matawahan meli canang matawahan. Mengkén, ci? Gedeg basangé, "Nyai dok kéto, Nyai." Hah? Lek ati kurenané sengap meli canang ji 5.000. Nah, né mara ngerti wak raga dadi sengap, masa kurenan ci matawah meli canang ji 10.000 matawah. Matawah lah, imit sengap. Imit sengap né. Bener gitu. Bayar 15 apa dong? Kudu bayar, ci? 15. Ci kuda canang? Ji 10.000. Lebih 5.000 dong, tepuk tangan udah sengap. Ini baru luar biasa. Masih cara. Orang Tabanan harus meniru niki nyaman dia sengap mulai Tabanan hebat. Saja meli canang 10.000, bayar 15. Bayar 15. Lebih 5.000. Bayar 15 kita. Nah, Pak, bayar 15. Cuma bin bungkus ya kita. Eh, melihat ibu. Iya. Canang ci kuda sih. Ji 10. Bener bayar ci kuda. 15. 15. Nyemak kuda. Bin besik dua dadiné. Terus sing ji 7,5 canang né. Men daripada ji 5.000 cawai. Kenu cang melan bin 2,5 tuh. Aroh, ngang ke bungut boy. Ternyata monto imit sengap. Sing kadang-kadang. Bayar 15. Mang bengket. Tipes lek ngati, jika itu sing sayang ya urusan. Iya, jak kurenan cang. Wah! Oh, petang ini, petang cilik ngaji. Petang. Cek. Iya, Ratu. Pesu lé pengawak, misi masandal ben pesu. Cek. Cang sandal, Ji. Enggak, nih. Cang. Ini cang. Eh, tinggal cang sing masandal. Ya, sing masandal, Ji. Dia sing masandal, aneh, Ji, doang, Ji. Cang sakit aneh, masandal. Enggak. Oh, pasang, eh. Sing kéto maksudné pelih ci masandal. Kéngkén, dinas aja sandalé. Aduh, lu pasti ngerti nih, yo sing masandal, cang sing. Sing cang sandal, Ji. Sandal ci, Jo. Itu. Cang, cang, ci. Masa ci? Ati salu nih bawa karpet bojong. Sing karpet bojong, nih karpet biasa. Eh, ci, ci, jago semut, ci, ya. Ah, aduh, ke ci, lo. Cang sandal, Ji. Eh, cang sing masandal, cang. Cang sing masandal. Cang sing masandal. Ini cang sing masandal, ya, sing. Ya, di masandal. Jadi, maksudnya? Ci malu, cang sing masandal, udah ci masandal. Aning lah sandalnya. Ci. Kemudian ci repot. Cang lu sandal cang pedidi, ci. Sing kéto maksud ci setia nih, ci, cang, eh. Ané sing setia nyén. Kemudian ci masandal, jadi di dia sing masandal lo. Oh, tolih nak cang masandal, ya masandal, ci sing masandal, ci mana sing setia. Aduh, sing setia orang ci. Mun buktiné cang. Eh, tuh dia ci sing masandal, ci. Ci mau belindak-belindot, ada anda doang, ci. Mana ci sing masandal, cang sandal, ci. Nyebut cang, cang dibatis, ya. Eh, lemot ngerti sih, ci, etika nih, etika. Apa? Etika. Ijo nggak ya? Emangnya nih? Ma etika, eh? Etika, sopan santun. Suba banget asik lo sopan, suba macam keluar. Sing sopan ngamah, sopan santun. Santun suba ya jak jero mangku. Cing, cuy. Uluk, ci. Lihat, ci. Uluk, ci. Eh, dia, ci, aduh, aduh, ci, jago, ci. Cang, so. Oh, lu masandal. Sandal, ci. Cang kan nak kompak, jauh. Kompak. Yén cang main tuh, mau jujur nih, kan tim ajak lima nih. Iya, iya. Ajak papat nih. Sokir, cang, Wiwit. Ah. Tombel. Ci ké sing setia sebenarnya. Ada sing setia aja orang ini. Buktiné sokir masandal, cang nyaluk sandal, Wiwit nyaluk sandal, ci ada sing. Sing. Eh, ngap, lo ati panitia penyedia karpet. Ci, lu masih ngerti ya, lu udah nih. Ané ci sing setia. Ci sing nih. Buktiné cang ajak telu masandal, ci sing. Itu sing setia aja dong, ngomong sing setia aja ini. Hitung-hitungan. Eh, uling pidan cuma di Tanah Lot di baja-aja aja masih dini. Tanah Lot Festival tanggal 17, 18, 19 April 2020. Benar, Inggih? Tanggal 17 ci ajak cang ngigel. Benar. Ugun hujan tuh. Benar. Begitu bin puané langsung melockdown. Tahu, Inggih? Cang, covid si malu. Oh. 14 hari di rumah sakit setelah itu, sokir kena covid 14 hari. Di rumah sakit. Wiwit kena covid 10 hari, ci kok sing milu covid. Iya. Apa sing setia? Cuma besik tuh. Sing. Apa ben ngap? Bapan cang mati. Bapan Sokir mati. Bapan Wiwit mati. Bapan ci kok sing. Ini sejarah penyambung. Lagian masih umur. Ngerti sejarah penyambung? Hah? Apa saya dia remaja pelajar, eh? Segini. Sudah, ya Allah. Siap. Aja. Yo, ilo, anjing. Siap. Bapan. Kamu sing ngalak ati. Ci sing wang lah ati. Siap. Menjangan orang. Ngil. Ngil. Ah, coba masyarakat Tabanan menyaksikan kita bertengkar di atas panggung masalah sepele, ci. Lah mati ya. Nak kedo, si maksud yo ngomong ci berangkat salah tampi. Ini sing salah tampi, nanang ora mati. Ada kedo, ci, ane salah tampi, ci, ane beneh itu kalau bocil. Ci sing ngerti apa, jagoan lah, baca orang. Yen ngene gumi luwung, ci, ci menyambung memiyakan. Kedo, sing maksud dia, Pel, tinggal menyendang. Bapan sengap mati. Di. Bapan cang suba mati. Bapane Wiwit masih suba mati. Bapan ci engken. Idan mati. Wah! Itu. Tajen mancing ngomong, ci Rahayu kena ci ngomong mesti. Nah. Patuh tak ci nggak bicara bocok mesti. Cang Rahayu metakon. Rahayu engken. Bapan ci kengken. Bapan ci sehat cuma. Segar. Segar. Dirgayusa lantang. Duh. Keto nah tadi nyamuk, bocok hilang, boy. Tajen mancing ngomong di lemong, nah. Yen ci ngerti nemen nyamuk sing kene cara ci ngomong. Sajan. Bener yen ci kuang cang, Jen. Cang kuang ci, Jen. Wah, menyamuk dah wang ci. Nah, nah. Bener ci jam telu sing ci lah nyamuk. Yen aye sing lah nyamuk, sing lah ramo. Nyakna dadi raman cang ci nyamuk. Maksud ci, Jen? Ramo. Engken. Misalnya ci jam telu sing lah bapa. Berarti bapan cang ci bapa. Oh, iya, cang jam telu sing lah bapa. Bapan cang bapa. Bapan cang bapa. Tuh, nak menyamuk. Bener. Au. Men, jam telu cang sing lah meme. Meme cang, meme. Meme cang. Tuh, nak menyamuk. Luar biasa. Engken. Kurang ci engken. Dadi, anggon. Ci milu-milu, ci masih. Kurang ci engken. Engken ci kurang engken masih lah kurang, nang. Sing lah kurang ci. Meme, komplek laku. Hai, ida dane sami niki ring Tabanan niki yang madué niki pemain keyboard durung lah kurenan. Sira ja kayun nggih, mangda mulih pokokne mantan niki. Kadung rugi bedik sing engken. Jangan begitu. Engken. Jangan, jangan ditanyakan dia lagi. Be ditanyakan. Jangan kita ditawarkan, teman. Ditawarkan lagi. Selama ini cang berdua bulan ngelamar yo, cang tolak aja yo. Sudah ngelamar yo. Muani ci. Ye. Ye. Yo. Yo muani ci kengken. Mas, sing kengken kenapa melamar yo? Kenapa? Karena cang merasa begitu prihatin. Engken. Kenapa dia bisa? Kamu jomblo, Mas? Jomblo. Setelah sekian tahun dia berpisah, akhirnya hari ini dipertemukan di Tanah Lot. Dan rencananya dalam jangka waktu 3 hari ke depan kita akan bawa ke Pangkung Tibah. Iya. Untuk kita kremasi bersama. Si pas tadi ganti, dia tiang si nyaman. Si lemah-lemah si kijang dia lambat. Ye, dia masih ngerti. Tadi lambat juga di sini. Busan. Orang cepat dia, kamu kemana? Iya, Pak. Pacaran lah. Panak. Oh, panak, kadang cang pacaran. Pacaran. Lu masih nawang umur ini. Otak cang cinta kan. Ada ci kakek Sugiono. Ini dah, ini dah. Iya, kan, ya. Apa lagi? Dajar rumah. Kakek Sugiono. Kakek Sugiono. Sugiono seneng lagi. Ada nih Sugiarto, boleh nih. Iya, nah. Sugiono dah. Sugiono dah, yang dempet lah, ya. Oh, yang dempet. Sugiono. Dia aja, cing ijo, bro. Anu, weh, ternyata masyarakatnya mulai di Bali ini sudah mulai kembali tumbuh ada badan pariwisata. Apa? Pariwisata. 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 Ade ngomong. Pariwisata. Pariwisata. Pa. Pa. Ri. Ri. Wi. Wi. Sa. Sa. Ta. Ta. Pariwisata. Pariwisata. Bisa masuk orang pariwisata, Cang? Bisa, bisa. Lo bungut sih, mesti diorin. Oh, tau berame ternyata ada. Wih, nah kalau bener sih, di lambat, di. Ini, kalau ada apa ini? Anak. Seseh apa dari ngapa? Barang gede. Kediri, Kediri. Jalan Raya Canggu. Seseh sini nih, apa dari? Nyidah. Ayo, ayo, apa dari? Jalan aspal. Apa jalan aspal aja, apa? Ruwet ke pungut ci. Eh, lampu merah. Lampu merah. Cek, cek, liuk, liuk, liuk. Ini lampu merah. Ayo, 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 ayo. Ada takon, bekecak, cekak saja nih. Udah, udah, reng, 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 gitu, udah, takon, takon, jam sini, Pak. Deh, yang udah nih, dah. Antos lampu ijo, tuh kan. Mana gitu? Oh, ya bola lampu ijo, kalian aja pakai jangki. Maksudnya? Kan lampu merah, ayo kena takon, cang. Udah nih, antos lampu ijo. Oh? Suba lampu ijo, kalian aja makejang. Oh, kena sih, kengken. Aja dong ngorto, malu dituni banyantosan. Lampu merahé ngoyong, nih. Ngoyong, ngoyong. Yung ujang tuh. Apa? Ngoyong? Lampu merah kan sing dadi terobos. Ini orang. Ya, mula sing dadi. Dadi tergantung nyén ané nerobos. Masa sih, kengken? Oh, ané nerobos sama ganteng. Yang suka mengganteng tadi terobos sudah. Tergantung bojog. Oh, bojog nih tergantung nih dari terobos. Oh, bojognya tergantung kucitnya mah kandang not. Oh, kucit kan sing mungkin pesu. Kenapa kucit sing mesu? Apa? Karena yang makanangan. Apa kena yang ngomong? Bang Haji, apa dari terobos? Apa dari terobos? Ané nerobos tuh forerunner. Forerunner yang forerunner pengawal pejabat, pengawal arsip tuh dadi nerobos. Ané kedua? Ané kedua, ané dadi nerobos lampu merah adalah ambulan yang mengantar orang sakit. Oh, nang mati? Sing ujang nerobos, boya mati di cara cang gini puan tuh. Enggak. Cang ngoyong di lampu merah itu, ambulan ijazah tuh ané. Ijazah. Itu ada ambulan ijazah. Nang bona mati tuh. Jenazah. Jenazah. Oke, kan? Gitu pun ning ngateh papan yo, ngateh papan, cang ajak ngateh papan yo. Gitu pun musim. Nah, depan po. Papan sih kan? Sing, sing. Pasti ngalih paling ngalih sandal tuh. Kelinang, kelinang. Paling ngalih sandal bos itu. Ah. Begitu kan cang ngoyong di lampu merah nih. Bener menyesoki lampu merah tuh ngoyong sing nerobos. Bener sing dadi. Ambulan tuh di belakangnya, totot, totot, gitu. Ya, berarti si orang minggir, ya. Begitu coba tuun sopirnya. Mana gitu? Pak, tolong minggir sebentar. Itu bener, ada orang minggir, minggir, eh. Bang Ujang. Ibang ya nyalip. Yén bo nyalip, nyak mayate idup. Né marut lemo sing ngerti peraturan dan etika né. Maksudnya yang dia nyalip tuh bae enggal ke jumah, ngap. Yén bo enggal ke jumah tuh ngujang di rumah sakit mati sih, jumah nah mati ayo. Karena ya jani mati dong. Anggal bae enggal ke jumah. Ku tawang mun enggal-enggal jumah sih puan nah mati. Lu melengah sini, ngap. Si lemo lengah ngudiang iraga nih idup-idup atur jak mana mati. Sing tau masalah nih. Kenapa sampai tot, tot, tot gitu sopir nih? Yén makelo sampai montor ambulan, dodon ngoyong. Ambulan. Ambulan. Ambulan ngoyong sing duri itu bukan masalah nak mati nih. Mengket. Sopir nih bisa mati, makanya ngalih-ngalih. Sing ada urusan tuh. Masa cingkir? Nah, sopirnya tetep yo. Makanya saya bagi nyalip. Bagi nyalip. Bagi nyalip. Mana gede kan? Begitu gon ini anak dan kita ketua masih. Nyalip kudu cek cang nak di jalan ya salput tepuk cang apa mayat sing banyak nyalip. Mana gede kan? Bang sing iraga nih hidup salip nak mati amat harga diri tuh. Si boleh lemo sing. Cang nak jujur per-peran cang ngomong ibi di pura Betara cang bubaran cang. Ada bubar. Eh, udah aja bubar Betara di lemah lengah sini ya. Rang de jak barong tuh apa kade masalahnya mau buka gedongnya saling delik ci. Eh, otak puyung ibu eh. Dija ci kena ci nebu ci ada rangno ngidem. Rangno nu melelik ya. Coba apa masalah itu? Sing masalah nu wibawa kita barong melelik dija dia ada barong kene. Berarti berwibawa tuh. Berwibawa. Begitu. Di sana orang ya. Ye, dia melengah. Barong dan rangno itu adalah simbol. Kenapa barong dan rangno itu nelik? Nah, barong ini nelik, rangno ini nelik. Kenapa? Nah, coba kenapa? Ya, karena sing ngidem aja dua nih. Prakatang ini sih masalah nih. Ini nak ngomongang barong, ngomongang ambulan, kan cang bener-bener ngomong coba. Iraga nih hidup-hidup pun atur salib jana mati. Macam cingin. Runtuh harga diri cang sing macam nyalip tuh. Baik, kan? Wah, ben lagi nyalip, ben cang ngebut, ben lagi mundur, ben cang mundur gitu bingung yuk. Ya nyalip di tikungan, srek, truk, wah, lolos baru, sok, ulung. Hijau ulung. Di jurang. Eh, mimih, mengkengkian, eh. Dalam saja jurang sih. 25 meter lah. Wih, dalam tuh, kan? Saya dalam pusah kone beten. Maksudnya kedalaman. Kedalaman. Saya dalam kedalaman. Kedalaman soal, bodoh takonin cang petugasin, ketongosin cang. Oh. Dari BPBD itu deko yo. Bagaimana, Pak? Aduh, kasihan ini mayatnya ini meninggal, sopir ambulannya patah tulangnya. Mayatnya meninggal lagi maksud sih? Coba sopir ambulannya patah tulangnya, mayatnya meninggal dunia gitu. Sabar, Le, sabar. Le, kamu miskin, kamu miskin, kamu. Men, bener mayatnya meninggal, supirnya patah tulangnya. Ya, lalu kenapa? Coba apa masalahnya? Lu sih tahu nih. Iya, iya, mayat itu kena ci, kena ci mayat berjalan kéné malu. Jumah cang ada mayat mulih. Sing ada. Di jumah cang. Engkén? Bapan cang pidan mayat mulih. Ada itu. Men ajak ke rumah sakit mati lantas men ajak mulih itu kan mulih mayatnya. Bapan cang kan mati itu ulian Covid tadi. Engkén ada? Kéné ajak ke rumah sakit, bapan cang kan sesek. Oh, hah? Cupit rumah sakitnya. Ada cupit. Man sesek orang kita. Engkén? Maksudnya? Engkén? Di rumah sakit tuh bapaknya sesek. Loh, bukan karena cupit rumah sakitnya sesek. Sing. Saya ada di lingan. Sing, sing, bapaknya. Oh, sesak napas. Tuh, bau cicil. Tuh, sesek adané. Bener, kan aja kamarnya jadi jenis sesek gitu. Sing, bau sesek. Oh, bau sesek ada. Sesek begitu ajak cang ke rumah sakit, begitu. Sing ubadnya dokternya. Pengen. Swab pidan. Pantas mati bapaknya. Tadi gitu. Terus ubadnya. Maksudnya? Sab-sab gitu ya, kan? Swab! Swab, swab! Apa tuh swab, apa swab? Oh, penyelaan cunguh tuh. Oh. Celek cunguhné duang lengkat lantangné. Mana gitu? Uli di song cunguh kanti song jit kedas. Mémé? Begitu, bagaimana hasilnya? Nggak bisa sekarang, Pak Sengap, ini musim Covid, lagi 2 hari baru keluar. Oh. Mana gitu? Begitu. Ah, mulih, mulih gitu nanang cang. Oh. Ajak cang mulih mara majalan 1 kilo, kekeh nanangnya kéné. Kekeh inget loh. Mara tolih, cek denyut nadiné, sing ada denyut nadi. Berarti mau mati tuh. Mati, telepon cang adiné. Ah. Dé, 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 dija né? Jumah, jumah Pak Ngap gitu. Dija né, Dé? Jumah Pak Ngap, engkén, engkén. Né bapané mau majalan gitu. Pesawat ada cang. Tuh pang majalan, menék motor urin. Ada. Ah, satu keluarga. Mula. Lemah lengah. Sing bapané mau mati. Oh, nah, syukurlah, syukurlah. Oke. Iya, ini syukur. Syukur. Bapak mati, syukur. Bapak mati ngeling. Ngeling, ngaji lemah lengah. Ya ngeling, kayaknya hidup. Syukur begitu ajak cang mulih. Nah, nah, nah. Ya, nah, wah, ya. Ya, cek lu. Eh, bangun apa, Ji? Dia ngeling, ah. Dia mati rasanya. Coba ada nang hati, bangun kan hati. Ji, masih ngerti. Ngeling itu rasa apa? Merasa hilang. Rasa patut menangisi kenapa dia itu meninggalkan kita untuk berlama-lama dan seterusnya. Ji, sing ngerti apa? Itu maksudnya raga ada. Ada yang ngomong apa? Ah, ada apa? Oh, dereng ya? Begitu kan telepon cang, "Pakde, Pakde, tolong coba mulih kéné, bapa mau majalan," gitu. Nah, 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 gitu. Mulih Pakde cangé. Oh. Mau bersih di balé dangin. Bersih balé dangin, mayat. Mayatnya begitu ajak ke balé dangin, Pakde cang menék di balé dangin, seluk kolong lu nyutik bakat. Berarti kan hidup kan anak si sakti dong. Sing kolong balé dangin. Sida nah ada pemotor di lemah lengah kéné. Begitu kan, aben nang cang. Oh. Aben jero jumah tuh ngaben sing 1 hari. Oh, 1 hari nglanus. Oh, nglanus. Matanem. Matanem. Sing ada ngaben, matanem, lemah lengah. Jadi sing. Ngaben dah dini ngabuan, ngabuan dah dini abu, abu itu berarti sumbernya api. Api. Tahu. Berarti ngaben tuh matanem. Ngaben adalah membakar mayat. Wih, gitu nguyang ke semua apa jumah jadi kompor itu njel. Wih, kalau hanya perkara ngaben itu adalah membakar mayat, berarti di semua sing perlu jumah gén aliang. Ini janji ngaben apa? Ngaben itu adalah mengembalikan unsur-unsur Panca Maha Buta dari buana alit ke buana agung. Lu nak ngaben makala ada ngaben bermatahari dari panas api matahari, api surya di Trunyan. Di Trunyan. Selelekan. Ada nak ngaben ben api biasa, ngaben membakar. Ah. Oh, geni. Ada nak ngaben ben api pertiwi mapendem. Oh, mapendem nih. Pendem begitu ngaben begitu. Bo, onyo bo keluarga mulih begitu tanem begitu langsung, sore ini kan, oh, jam 3.30 teka setra. Oh. Nah, tanem nguro begitu. Ya meken mau bakti hujan sih. Aduh, pada gede kan. Gitu, Bu. Wah, hujan. Oh. Begitu mulih konya. Oh. Bin manine sing ngidang ke semua, bin puan sing ngidang ke semua. Adi sing ngidang? Hujan terus. Oh. Oh, gede kan? 4 hari hujan, bin 5 hari ini cang ke setra. Baik kan? Kalau cang kipak-kipak kene. Apa alin sih? Adi sing mentik-mentik nanangnya gitu. Maksudnya? Maksudnya? Padahal suud nanem tuh bau hujané nah, kan mentik berani enggak. Nanang cang kan matanem. Nah, oren siapa sih? Nanang cang kan matanem. Nah, kenapa bapan ci sing nyak mentik? Karena gen tanem ci to bapan ci mati. Coba bapan ci nu hidup tanem ci mentik bayo. Iya, iya. Kenapa bapan ci sing nyak mentik? Hah? Karena bapan ci mati tanem ci. Begitu? Coba yen bo bapan ci pang nyak mentik, hidup-hidup bapan ci tanemé mentik, Pak. Oh, bapan ci tanem pang nyak mentik. Tadi bapan cang gitu, Pak Ji. Bapan ci kan hidup no. Padahal melengon ini. Aja nih. Berdoalah cang onyo. Iya. Jadi sembahyang semuanya, apa cita-citamu, Dik? Oh. Apa nak ci kata? Anak cang nih dua, nih gede kene cang. Sembahyang, Dik. Oh. Mohon. Adik cang, Adik sembahyang, Dik. Oh. Sembahyang kene. Panak cang nih paling kelih, paling makelo sembahyang. Iya gitu. Makelo sembahyang kene. Takon apa anu? Kok lama sembahyangnya gitu? Apa yang dibilang tadi sama almarhum kakek? Saya berdoa, Pak, supaya saya jadi sukses, bagus. Bagus. Apa cita-citamu? Jadi dokter, Pak. Jangan! Aduh. Ini jangan, Di. Jangan. Mundur luung cita-cita panak ci lebih lenga. Saya mohon kepada kamu, Nak. Engkén? Jangan kau jadi dokter. Eh, lebih lenga dokter ni luung gaji gedé. Saja. Kamu jangan jadi dokter, jadi bengkel besok. Di bengkel be luung dokter. Dija luung né. Dija orang ci luung di bengkel? Luungan bengkel ya. Ya dokter jelék né dija. Mun buktiné bapan cang idup apa cang ke dokter mati. Biang bengkel? Motor RX King cang ané 2 tahun mati apa ke bengkel idup. Jén sakian bengkel aja dokter. Bapan cang idup-idup aja cang ke dokter mati. Motor RX King cang 2 tahun mati apa ke bengkel idup dong. Cang menakut. Ah, tuh setuju, Cang. Bener né kan bapak ci selekek-selekek ba mati lantas. Tuh, aba ke dokter, aba ke bengkel. Kan itu selenger apa bungut tuh? Apa selenger bungut? Cang, ci sing ngerti. Jani nak tugas sira, ci sebenarnya ci sing nomplok gitu. Jani ci ngomong ujang pesu. Eh, malam hari ini dimeriahkan oleh beberapa grup-grup musik ya, busan Busan band. Busan band. Lateng. Lateng. Macam-macam band. Band mani ada band masih band papat. Apa dong? Band Banten, band Caru, band Segang. Beberapa penyanyi-penyanyi. Penyanyi. Yang luar biasa. Malam ini akan ada penyanyi, yaitu namanya Saudagar Bebek. Apa dong? Tiga bulan. Oh, tuh, oh, tuh. Nawang ci panak bebek tuh. Ah, nya ada nih. Mary. Wah. Meri. Wah, Mary. Men buruh cang uli Kupang takonin. Eh, Andi, apa itu? Meri, Kakak. Eh, Kakak, bebekmu sudah memanarkan Meri. Kamu mula jelema sakit gedé. Meri, meri, kata kita nama. Ci, ci, mani ada lagu ini bisa ci mengene? Bisa. So nawang lagu, ci. Wih, itu macam-macam. Eh, di Tabanan penyanyi liu. Ada. Di Tabanan penyanyi, Pak. Tawang, Kang. Nyén? Penyanyi di Tabanan tuh. Nyén? Nyén sebenarnya, Kak? Koné ci nawang. Eh, jelema liak, Ibu. Eh, Lurah Manik. Ah. Lurah Manik penyanyi. Lurah Manik penyanyi, benar itu. Iya. Angin masabeng kesirin. Nih, nih penyanyi masih. Sing kan penyanyi sih. Ané kéné lah. Lawar, lawar, lawar gedang, lawar kelunga, lawar nangka. Ané pencipta ané koplar. Ini nyamuk di pengedan tuh. Ini gedéan jiket nih kayak awak nih, Ci. Di Belanda udah, Ci. Ada apa? Berak landung dawa. Di tengah. Bapak-bapak di tengah, tengah nih, tengah nih. Ah, masih ngampah angin. Nah. Ci lagu apa dah, Wan? Lagu repet yen. Uli Tabanan. Kasih, uli. Gianyar. Eh, uli, uli, Buleleng. Bulelengnya. Nih, Bagus Juari deh. Gede, gede, gede. Oh, Bagus Wirata. Hari-hari terakhir ya. Eh, si, si, si. Selem né selem badeng. Duh. Ah, si, si, si. Badeng né cara adem. Ah, si, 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 si. Ah, si. Ini, Ci. Begini dong. Ada nyigal, beli ngibik, gelek-gelek di sisi. Tahu bisa, Cang? Ini lah lagu, eh? Bagus, Bagus Juari ini deh. Ini kena yang mana? Ada nyigal, beli ngibing, gelek-gelek di sisi. Tumben jadi ingat tuh. Eh, kayak gini maksudnya, eh? Judulnya apa? Judulnya apa? Judulnya? Salep-salepan. Ini. Uling, uling Buleleng, nadane Bagus Juari. Ada, Pak. Ada. Oke. Eh, desing Bagus Juari. Nyén? Gus Jodi. Ada. Judulnya Salib di Suangkan. Ada. Salib di Tengkolan bisa sih gede enggak? Eh, nak ewa gede enggak? Ada nyigal, beli ngibing, gelek-gelek di sisi. Nah, coba, coba, coba. Nah, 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 gede. Iya, malah gede. Baik, kita ada nunas tepuk tangan untuk Sogi. Luar biasa. Eh, Mau mulai, Mas? Iya. Beliwat intro dong. Oke, Mas. Re, re, ra, ra, re, ra, re, ra, re, ro. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Oh, gitu itu, oh. Oksigen. Oksigen apa? Jumun mencepok. Once again. Oksigen. Kadén ci asma, kadén ci, eh. Kadén ci, oksigen. Kadén ci sesak papanya, eh. Kadén ci. One oksigen kéto ci. Oh, kena cang bahasa Inggris kena cang. Ah, oké, oksigen. Oksigen, once again, with your music, I will. Wah. Oké. Mabuk kena ci. Satu, dua, tiga, empat, lima, enam, tujuh. Mulai. Perlu sing ci orang mulai kéto. Eh, kucit Bali. Engkén? Kéné, kéné. Cukup sih, cukup sih dalam hati kan tek, tek, tek. Mulai. Oh. Mas, only tak tak without melody, oké? Oké. Ya, sok bahasa Inggris. Ada cendok jangan. Nah, Bang. Ya, Mas. Iya. Kan keyboard ci melukat di Tanah Lot. Ada celebang apa? Tuh, orang apa, orang ada nya, orang ci buju-buju ci ini. Kau cak bungut ini, ya. Mas, oksigen. Oh, oksigen. Sing nawang bahasa Inggris. Benar. Intro. Intro. Nah, ini nah, Pak. Inggih. Ci bait pertama, bait kedua, cang. Turah aja mesti sing bisa. Nah, nah, Cina, Cina, Cina. Eh, ulang, ulang, ulang. Satuaning Ibu. Ciro. Sing nyén ada. Ibu. Nggih. Ibu. Ibu sing mai aji nggih. Aji. Aja sing nawang. Cina begede. Duh, lagu Ari Kencana. Aduh, Ci. Obi kerau joko. Kerau joko. Cang sing nawang. Ci sing apa sih? Nah, Cina lah, bait kedua langsung. Bait kedua langsung. Bait kedua. Dua, lo nyopir ngelang jalan. Nyelebeng benang lendi song jauh. Betawang lo mait benang keke. Ané mangan agaranggo mabando. Halo, Sandi. Yo, menggending song jin magelang. Ilo ning ngigel, nak leneng ngibingin. Beli tua dadi tukang gambar né. Kangguan gelek-gelek di sisin kalangan. Anak leneng rasan jani. Jan, jan. Amah mau malu roh. Jan nyesel, nyesel. Siapa? Munyin ci magending cerangku-angku. Eh, itu salah satu apresiasi. Karena cang demen lagu pop Bali. Jangankan The Bagus, The Bagus Juari itu. The Bagus Juari. Eh, Gus Jodi. Oh, ada penyanyi ini besik demen cang. Mungkin hari ini besok. Ben Mani ya? Oh, kenapa? Rai, eh, Rai. Ben Puan. Oh, Ben Puan. Berarti boleh keriting dong? Oh. Rai Ben Mani ya, dah? Rai Penny Bojong. Boleh keriting dong? Oh, Rai Penny. Rai Penny ini kayaknya demen. Iya, itu ada kena dong. Pertama. Oh, sing Bojong. Balita. Oh, keluar album. Gelas di lemari. Ah, sing, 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 sing. Susi Susanti. Ah, sing, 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 sing. Aduh. Dija ada lagu Rai Penny Susi Susanti. Ru. Ya, apa sih? Ini mesin, cang ulis Sukawati, cang apa gending? Rai Penny dawan Susi. Apa sih gending? Susi Susanti sih dawan ji. Iya, iya, iya. Susi, Susi. Santi, hatin beliné. Susi, Susi. Timbal magending bungut apa balik? Saya coba berpikir tiga ada lagu Susi Susanti. Eh, bén buan mai répéné takonan. Beli icén gending beli Susi Susanti. Ya senawang yo. Kéné, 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 apa lagi, Bén? Iya. Né mula terkenal anak buah. Kéné, kéné, kéné. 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 Pada buletan, pada buletan katos, pas kelenting katos, dia kata. Lain pening lagi nih, kok. Ini pada buletan katos, pas kelenting katos, gitu. Aneh. Jodoh kena gitu. Pada buletan katos, pas kelenting katos, gitu. Siapa? Cara ngempuk batu katos. Sama, sama. Eh, jong saja. Iya, iya, ci orang jam beli kaset, ya, itu zaman kaset. Bisa sing bakat-bakat ci lagu. Pak, batu buletan katos, bisa di katos. Kéné bekang kasir, Pak, kremasi dia. Ada sih ngai-ngai. Batu buletan katos. Apa judulnya? Ah, ada, pura-pura bodoh. Oh, tawang. Oh, judulnya benar. Bisa sih, dong. Eh, Bandung, Bandung, kan? Nyebut beli, ya. Pasang, pasang, beli, ya. Cek cara ngempuk batu. Asik. Alih-alihané jani. Katos. Asik. Cara pipis logam. Katos. Tekan pipisé jani. Katos. Asik. Cara siap kena taji. Katos. Ada. Tadi konyang katos ini. Cara siap kena taji. Mangan. Yé, wayah. Inggih, Dut. Sekancan beberakan masuk di bungut. Kapia. Ajak cang MC sih gitu. Hah? Langsung. Klaf loh. Cina, Dona Tari bukan orang panggung. Oh, gitu, nenggil yang bedur. Ngomong nih, Ibu. Aduh, lah beberakan masuk nih. Langsung ada ke puskesmas. Ibu kengken. Nah, beli ada di panggung jadi kreatif YouTube. Kena kan lu MC, bang cang mé uli pertama memantra, nengil kan, Ci. Ci, engké, Jo. Kalau kayak ngerti sini. Wéh, belum kita takon. Engké sini. Oksigen, oksigen gitu. Gitu sih, cara siap kena taji tékol dimangan. Iya, taji belum mangan, sih mangan ke sini, Pak. Maksudnya siapé tékol. Oh, siap. Oh, tinggal balik gini. Sing apal, tinggal balik cang. Cara siap kena taji. Tékol. Baongé jani. Tékol. Sing nyidang nyengengén. Tékol. Aget Wayan Bongol sing milu. Katos. Tékol, tapi kata cuma lengah. Sing dikasih malah gue yang ketos, tos, sos. Yang kol, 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 kol. Sing si Dori bén katos. Cina melengah. Tadi lengah. Sampai Wayan Bongol cang tékol. Cerai ini ya kurang sih. Tadi cerai. Harus katos tak. 15 menit kita kanggo kena. Nyangin, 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 nyangin. Tékol, lah, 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 lah. Saya nggak masalah. Cina melengah, Ci. Iya. Jangan, jangan ngending. Gini apa? Lagu apa balik, kan? Widya Heri. Eh, sing nama. Ngending nih, Hari Kencana. Apa judulnya? Widya Heri. Apa? Widya Heri. Widya Heri. Oh, oh, bungut sih. Nya numbah kan, bungut, bungut. Wéh, wéh. Yo nawang, sebenarnya. Sandra lu nawang gending. Apa, Bén? Penyanyi ini, mampir mana itu? Gending dia uli itu baru dah. Oh, Widi Widiana. Ah, jadi uli. Udah gini dah. Oh, dia uli nawang? Nah, nawang gini. Engké. 3 bulan sing kena kuli ibi. Yo melali, ulian kenyal gati. Eh, kéné benar. Kéné dadi ci mengending kalau dia ci ngoren nah. Oke, oke. Semakin ci ngoren, semakin cang bingung. Oh, dia uli. Engké laguné. 3 bulan sing kena kuli ibi, yo melali, pasti kenyal gati. Jek sekang sekancan beberekan mencelep nih, Ci. Benar ada dia uli. Bukan dia uli. Eh, oh iya, ya, kabiah aja bungut sini. Nah. Eh, saya aja mengending jauh. Mana, mana, mana? Lagu mana kan lagu Bali bahasa Indonesia. Jadi? Jadi karena ini bahwa event ini adalah event Tanah Lot. Event nasional, internasional, internasional. Internasional pendidikan, Festival Tanah Lot, Food and Culture. Ya, kan ngerti nggak apa ini culture itu? Culture itu adalah sesuatu yang ada di Tanah Lot, tuh maksudnya. Apa? Apa? Culture, culture. Apa? Culture itu apa? Kan festival Tanah Lot nih. Hah? Tanah Lot itu adalah festival Tanah Lot yang dilakukan di Tanah Lot gitu. Saya kena sih ngomong apa? Takonin je Widi Widiana jadi uli kija lakon bulané uli puan. Engkén? Dija buléné sing nali, Bi. Nak ya, kenyal melali. Siap, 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 siap. Nah, siap, siap, ini, ci siap kan, ci? Nah. Ya, benyah, benci panggung. Nah, nah. Ah, cang lagu Indonesia. Cakrakan. Bisa kéné, ci? Bisa, bedik. Cakrakan. Apa judulnya? Anu, Widya Eri. Widya Eri. Widya apa ini? Widya Eri. Nah. Lagu Kaula itu bisa. Kaula nih kan? Kaula. Kaula nunas lugrane. Berarti anu bareng tuh satu. Di kéné-kéné kita ngemot bungut. Satu anu tuh satu album. Siapa? Ida, Ida. Ida ya? Ida Ratu. Ada. Cang bisa. Iya, gepur lagi nih, gé. Pur, gé. Gepur wekali. Ada buruh cang uli Kupang, magending bukan ini, ini. Apa? Mas Ngap, aku mau nyanyi lagu Mela, gitu. Mela apa, gé? Mela jake bagi. Lagu Indonesia. Maksudnya? Gepur koné. Yé, adi nengil sih. Kéné kekasih bayaran. Yé, bayar. Ya, gaul cak bungut ini. Kerja, kerja. Ning, ning kamu aja mecanda. Jé, serius yo, Lé. Yo, Lé, yo, aduh, kamu miskin, Lé, miskin. Ya miskin, jomblo, jelek lagi. Yo, Lé. Sampean main saja, nanti macam lagi tak sunat dua kali loh. Nanti jangan sunat, nanti kepala. Wah, terus kamu sunat, nanti lokler dia. Oke. Cakrakan dengan judul Kekasih Bayaran. Bayaran. Oke. Engké ke bungut sih, Kang Wandi. Ija bulan cek nang libi. Bin, ci magending kelepotang ke bungut bonye. Satuané. Bang, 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 itu, bang. Bang, itu, bang. Bang, itu, bang. Keluar, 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 keluar. Keluar, keluar, keluar. Saya ada nak ngerenguang. Keluar, cai, bang, cai. Daripada kenyal. Cang ngadepin. Ci dayo, ci kerau, cang ngerenguang. Cang kerau, saya ada nak ngerenguang, kenyal, cang. Keluar, keluar. Aduh, bong. Mulai gedé ke kunci. Pemilik hati yang tak pernah ku miliki, yang hadir sebagai bagian dari kisah hidupku. Wahai Presiden kami yang baru, kamu harus dengar suara ini. Suara yang keluar dari dalam goa. Goa yang penuh kebosanan. Tetaplah menjadi bintang di langit, agar cinta kita akan abadi. Biarlah sinarmu tetap menyinari alam ini, agar menjadi saksi cinta kita berdua. Itu dinosaurus ané memuncuk kéné. Itu T-Rex. Oh, berarti T-Rex, T-Rex, nganggo gigi. Eh, lihat Ibu Gun. Orang nganggo tompel sandalé keles. Masa nanti ke sombong. Betawa aja dayat ning ngerekam besik, ada melaib besik. Eh, lihat Ibu. Eh, sekarang jani ada artis. Artis, yé, jegég bulan. Tahu aja gedé nih. Dija bulané sih. Duh, Widi Widiana. Jadi, jegég bulané kan ini, ini. Oh, ini gini dah. Ada Bali, ada Bali li, ada Bali liu munyi. Liu munyi ngobrol janji. Ngomong, munyi, munyi. Udah cai liu munyi. Aduh, mémén cangé cuma. Liu munyi pasti mati. Cungklang-cungkling mati tau kan, uranan meling sing marumah. Aduh, sakit hati ini. Muda nyai liu munyi cara céléng cangé cuma. Liu munyi lebihan tai. Tunggang tungging menyirami, jumblang jumpling mengoncengi. Aduh, pengit tai nyai. Ada bukal dining lindang. Eh, lihat ibu. Ya, hai, ibu, ibu. Ada ibu joget kayak ini. Aduh. Oh. Aduh. Ada khusus narang bungut jage mai. Sini malu, sini malu. Jelema sandal. Iya. Maksud jage nggih. Ada jam bulan sing kena libi di kok ada jam. Roh tuh roh. Roh tuh, roh halus tuh. Roh halus. Oh, ya bulan tuh gini nih. Ini bulan. Tiga bulan tuh begini. Oh. Isi bener dancernya milu nih, di dancer nih. Ya. Ini. Sing, cang, sing, cang, sing. Panak, cang, buru, cang, jani. Engké. Buru ikal kena. Mémén cangé milu sih gitu. Engké. Macam gini, Bang. Buk, depuk, oh, depuk. Lihat, lihat TikTok kan? Sing ngintuk padi. Kadang cang milu sih. Engké. Kena ya. Boleh aku ngigal? Sing, bapak teh sendok sesaburat. Nya, sesaburat gitu. Eh, i kapiot gila kone. Oh. Ya, ih. Bojog ini mara tuh. Kapiot pakai cowok. Ya. Ih, gorila, Ci. Kan gorila. Hah? Badannya besar. Perutnya besar. Kalau berjalan yang lain. Eh, lek, gini dong. Ratu Betara nyene ngomong-ngomong dia madak pang amah lia. Lia, amah lia. Wah. Nah, ini maji ngomong, Bo, setu tuh buat dia nih. Apa jelema liak sing lah gaé ke model rame jelema liak. Keponakan. Paman, apa yang dilakukan oleh Cekin ini? Hei, Duryodhana. Kalau kau tidak sibuk, gas-gaslah jitku sebentar. Eh, sini kau bangsat. Yén sing mangku ci jak dua berantem. Ah, sini, sini, sini. Bo mangku misi ci nyegau cok muji ni yén. Di panggung kasih kan? Panggung dan siku. Oh gitu. Ai? Uli. What's your name? Hah? What's your name? Kapiot. Kapiot. Yes. Where are you from? From Bajra. Bajra, you already original Tabanan Bali. Yes. Yes. Oh, you banyak sekali. Do you know oxygen? Oksigen. Oxygen is magending nyumu-nyumu. Oxygen is a magending nyumu-nyumu. Oksigen. Yes, oksigen. Terus. Jumone ben pok oksigen. Once again. Once again. Yeah. Eh, jani ada jegég bulan. Ah. Suud jegég bulan minjep ada calonarang. Oh. Ya, matane, Pak. Lek semengan cang cicing. Nah, nah, cicing, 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 orang cicing lemah apa? Kan di panggung. Nah, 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 nah. Ayo, ayo cicing. Yes. Thank you very much. Ijo bule nih di tu nah. Ada bule sama balik? Ada. Uli ja. Uli di Jerman. Bé, dia sih ngomong bule-bule nih inan bahasa Inggris ini. Coba tes. Nah, apa? Nih, nih. Nih. Yé, jelema Tabanan dua bahasa Inggris. Orin pengalaman kerja aja, Orin. Pengalaman kerja cangé cang mau megaé di restoran pidan. Ah. Restoran man megaé ngisi kurikulum vitae itu. Ah. Kurikulum vitae. Tulisannya itu bocang kan ngisi nama gitu. Ada yang bahasa Inggris total, ada bahasa Bali. Ada bahasa Bali. Misi nama gitu kan bahasa Kawi tuh. Name. Sing nama tulisannya. Bacanya name. Ané maca nyén. Kaé maca beberekan ke bungut bawa masuk tuh. Oh, adi ya sing teka nah. Sing bani ngomong. Ada yang gabiah ada. Cicing man bisnis prai. Ada dedari baju barak tuh. Tuh. Dengan kaca masih. Nah, ajak ibu nih datang ilmu. Ale mantu kalau sing. Don, yang itu milik kita, Don. Yang baju merah jangan sampai lolos. Aku tidak mau yang baju merah. Hah? Baju hitam aja. Mémé itu. Mémé ané besikin saya. Aku yang baju kuning. Yang ngalih gunangan. Makanya mémé ané. Nah, bajang alih. Sing, sing, sing. Adi kéto? Liu saingan. Ah. Oh, nak janda. Liu saingan. Mana kéké alih? Nak ngelah kurenan alih. Iya kéto. Kurenan kan saingan saya aman. Bungut sih. Jani nak kalau ada jegég bulan. Ya. Kalau prepare malu jegég bulan malu. Ah. Jegég bulannya jani artis sedang Jadi salah satu artis yang bisa membawa bahasa Bali to go to dari lima negara. Wow. Thailand, Taiwan, Vietnam, Singapura, dan juga Australia. Wow. Mudah Bali liu munyi. Kamu he, kat, kat, he, kat, he. Oh, itu bahasa apa? Thailand. Oh, yang di bahasa Korea nih kan. Ada Bali liu munyi Thailand. Ada nih. Ayo, jija, oh ya. Oh. Sing, oh. Nyonyo sama. Ya, mantap. Hah? Ya, mantap. Ya, mantap. Gula sih, Bang. Cina apa lah, Cina? Cina. Ci, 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 adi jet cang seluk-seluk, ci. Eh, kok koné ngegas jet bisa? Orang jet cang. Tepuk tangan untuk Celondong Mas. Asal, asal, asal. Yang memang lu. Ci nyela-nyela jet cang. Wah, asal. Liu nih, liu. Oh, hilang nih, Ci. Wah, ternyata. Moné pemedek karena Swasopada minjem. Ah, oke, Mi. Di misi Swasopada. Nggih, nak mau. Kenapa jani bin liu nang mara PKK mau payas jani bin main? Oh. Oh, gitu. Oh, pesan pada pet, pesan pet. Pesan ada pet. Oke. Sekarang kita akan kan koné nu persiapan. Oh. Lihat. Oh, malu. Mudah. Ci bisa magending, cang, cang lah timpal bisa magending kéné. Iya. Suud minum yan monto yan punya wayan. Cang, pokoknya lagu cang demen, cang. Lawar klunga, lawar, lawar klunga, lawar bébék uir. Lawar nih kan gedé. Sisi nawang kaset tuh dicetak 500.000 keping. Udah laku? Nyén. Nyén. Nyén, loh. Sisi nawang ada lawar. Decen lah lawar-lawar. Ini, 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 ini baru. Lu lagi lagu ya, ya sokir yang banyak lagu nih. Ah. Ibu punya, puan masih punya, di kéngkéné, yang tusing ngemah. Tawang ning dah. Ing. Cang sing nawang. Eh, Ci, lagu Ci kan tadi MC. Ah. Pasti Ci nawang banyak penyanyi kan? Ah. Nawang Ci lagu né terbaru dari kéné. Nyén. Ada Ari Kencana. Eh, Sukawati, Sukawati, Rai Peni. Ah. Rai Peni. Susi Susanti nawang Ci. Eh? Lagu terbaru. Susi Susanti? Band buat nih main Susi Susanti. Susi, Susi Santi. Hah? Susi, Susi Santi. Santi. Om Santi. Om Santi. Jadi cang berpikir, mara cang menyadari. Semakin komedian tuh semakin dari mangku, semakin bangsat loh. Dia gebuk tuh. Eh, ngoyong malu. Cang ajak telu nih mangku, makanya grup cang madan CM. Boleh mangku? Iya. Iya. Sopir? Oh. Wih. Mangku. Mangku. Takon aja. Piye, mangku apa, takon mangku apa? Mangku apa? Mangku bulan. Hah? Mangku bulan. Mangku bulan. Ah, cuma ngelah bulan sih. Tahu kan macam mangku biasanya kalau saya kan udah di Ijo di jalan Ganglang ada bulan. Ada sih, cuma aja di jalan cuma. Di jalan? Biasa cuma aja, cuma bulan aja. Ih. Di jumah, di natah, di natah. Pesu yéh, pesu yéh. Iya, iya, pesu, iya, pesu yéh. Sisi pancor sih. Sisi, sisi. Oh. Iya, iya, kalau udah punya tuh, ngatur malu, anu, asap-asapan malu. Oh, asap-asapan. Oh, asap-asap, mau punya. Oh, bulang apa tuh? Bulang, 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 biar iya. Anu, misi kubu, merabdo. Oh, kubu tuh. Gedé kubuné gedé. Eh, kadang-kadang iya pas lantangan kubuné cukur jang biasanya. Oh, pas yang cajuk mata pas Do apa ngelantangan? Ada kita nyeron, nyeron. Ayo sing nyeron sing. Do Duk masa pertumbuhan. Oh, duk masa pertumbuhan. Kéngkén mantrané yén misalné. Kan, bedik kan? Misi sing kéné kan? Kéné kan sapa-sapa kan? Langsung medal begitu kéné. Oh. Oh. Eh, itu musik sutra deh, Yan. Apa? Bulaan dané. Bulaan. Ditu beli di mangku. Di mangku. Oh. Tuh kan bedik duon yang biasanya, kéngkén cang nih, kéngkén bulané duoran cang. Tapi bisa bulané duoran. Nah, tergantung nah bulané kreatif kayak bulaan. Oke deh yo. Oh. Ayo malu mangku beji maksudnya. Sing bulaan, bulaan itu lén kelebutan, bulaan itu kelebutan. Sing, yang suba masalah harus kelebut-kelebut. Hah? Oh, maksudnya sing kelebutan. Sing, biasanya yang bawa kan mas kan medal gitu. Hah? Ada onying-onying biasanya. Toyané ané medal arum apa mangkuk? Anak agak-agak apa namanya? Agak-agak amis-amis gitu biasanya. Oh, pasti misi bé, misi bé, misi bé. Misi belerang. Misi sing bé, misi sing bé. Eh, nak, di dia nih bulané ajaknya sing. Coba nak, nak. Nah, gelem, gelem, gelem. Panadol lah yang ya, Mi. Hah? Panadol. Oh, kena. Engké. Pang segar ya. Kan kami lu dari bangku bulaan. Sing, bos keto bulaan sing ngerti, Cang. Jangan, jangan, jangan. Sakit nah sang mikirin yo, bilang cang cang Kiranti nah. Adi Kiranti, nah, diamisin, ada diamisin. Yang malah ngah jadi. Eh, diamisin nangon. Diamisin. Ah. Obat sakit kepala dong. Ah. Oh, yang mana? Diamisin tuh. Asal dending. Dending, ah. Menghilangkan sakit, bukan hanya sakit kepala, menghilangkan penyakit adesti aneluh nerang jana tuh. Yang ulang. Oh, asal-asal diamisin. Ya, beli dua orang. Dua beli. Oh. Beda selalu nah. Udah sih. 102 ngaso, koné maro aja koné beli. Nah, dia cuma aja mudah. Udah. Campur aja, kan. Dua aja lima, lima. Seperempat, man. Apa? Iya, apa nih? Portas, dah mati, mati. Portas, ya. Ya, misin tuh apa? Obat sakit kepala. Oh, cak obat sakit kepala. Ya, cuma cang asa besakit, nah, saya kadang-kadang kéné minum cang formalin. Amoxicillin. Bapan cangé minum formalin masih awét jani. Oh, bangkén. Widih, widih. Tadi pingin cak orang cuma gending. Ya, saya ngapal ini koné. Ngoyong, nah, jani ada penyanyi. Ah. Jadi penyanyi itu jegég bulan. Sabun siklo. Ini jang kompor. Ya. Kompor. Sabun siklo. Mesin DJ tuh beli. Mesin. Kompor dua tungku. Apa ada kuartnya tuh gini nih? Rai ini gitu. Boh. Oke. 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 Ada yang mau disampaikan lagi? Tidak, terima kasih banyak, luar biasa. Harus semeton sama kami. Baik. Om, sudah mangsa, Om, karo ati sudah mangsa. Eh, mesen satu martabak telur yang Masih di Tolalo Festival 2023. Dan kita mengucapkan terima kasih juga kepada para sponsor kita, ada pemerintah Kabupaten Tabanan, ada DTW Tanah Lot, ada event management. Idup lampu bedik kan malu, jegég bulan nonton pesu, idup cang ngomongin sponsor nih ya. Idup lampu nih, sik, dua, telu. Bungut ci sing medang, cang nih, sik. Oh. Melang wit. Ding, ding, ding. Baik, acara ini disponsori oleh dari Pemerintah Kabupaten Tabanan. Tabanan. DTW Tanah Lot. Kemudian ada event management dari E Production Bali. Dan terima kasih juga untuk sound system lighting kita hari ini, dan di panggung utama ada Semar Kuning Pro Audio. Tepuk tangan untuk Pro Audio. Mas. Ah, terima kasih untuk Mas Tentunya Official. Ada wahana bermain dari Luna Bali. Ada kopi Corona. Ada warung Ben Putu, ada warung Ben Agus. Orang-orang apa yang terkenal? Pun terkenal, ini udah ngebon gimana? Warung Corona, suba. Presiden. Almarhum. Almarhum. Oke. Oke. Oke, everybody. Jadi itu dari kami. Semoga berbahagia semuanya. Saya mohon kita bangun dong, berdiri semuanya. Yuk, kita nonton Jegég Bulan, kita bangun semuanya. Kita bangun semuanya. Semuanya bangun merapat lebih ke depan. Lebih ke depan semuanya. Ané sing menuju mada pang musul jene. Sul jene. Maju, maju, maju. Iya.